Nɔvi lɔlɔtɔwo le Togonyigba dzi alo magblɔe be nɔviwo katã si nye Togoviwo le anyigba ɖe kpekpe dzi elabe egbe la, míekpɔ be Togoviwo le afi sia afi le xexea me katã va kpe ɖo eye Togovi ɖe kpekpe le didi be yeƒe du ke me wodzi le la nanyo nɔƒe nyui ɖe. Ne yele gbedzi va trɔ yi la, yeate ŋu anɔ eme bɔkɔɔ. Vɔ mígale biabia be ɖe ɖe gakame Togoa la te ŋu anyo na mí o. Eye nu si ke ye Aƒetɔa gatsɔ nam egbe, si ke nye yeƒe nya na mía Togotɔwo na mía Togoviwo la, eye nye esia bena Togo denyigba dzi viwo katã hiã ne edzimetɔtrɔ hena ɖeɖekpɔkpɔ vavã. Mele gbɔgblɔm be enya si ke Aƒetɔ di be nye kpli wò si ke nye Togovi alo Togo ƒe dzidzimevi alo Togo denyigba dzi viwo katã si ke minye la, ehiã ne mi be míatrɔ le míaƒe dziwo me le nyateƒe me hena ɖeɖekpɔkpɔ vavã. Elabe edzimetɔtrɔ le nyateƒe me la, ye nana be ɖeɖekpɔkpɔ vavã hã suna ame si. Eya ta yɔyɔ sia va na nye kpli wò abe Togo ƒe denyigbadziviwo ene be game su be mía Togoviwo la, míatrɔ ɖe Mawu mía Wɔla ŋuti le nyateƒe kple eh, agbe si ke dze be míanɔ abe Mawu ƒe amewo alo Mawu ƒe eh, dɔlawo alo Kristotɔ la ene. Vɔ hafi míava nye Kristotɔ la alo míatrɔ zi Kristotɔ la, edze be mía míawɔ nu ka o? Dzimetɔtrɔ ye doa ŋgɔ na esiawo katã. Ame sia ame ɖo la dze si eɖokui egbe elabe gaƒoƒo siwo me míle la, enye gaƒoƒo ɖe kee nɔvinye ame ɖeke maga agake ɖi bena alagava nyo wu sia o. Ke alagba alagba sẽ ŋu ɖe edzi tsɔ wu si me míle fifia. Eya ta wòle vevie na nye kple wò nɔvinye bena nu ɖe le míawɔ eye nu si ke dze be míawɔ la ye Mawu le gbɔgblɔm na mí egbee ya. Abe Togovi ke nye Togo denyigba dzi viwo katã si mínyena la, mínyene la, ehiã na mí be míawo katã míatrɔ le míaƒe dziwo me ale be míakpɔ ɖeɖekpɔkpɔ vavã ke ye Aƒetɔ Yesu Kristo tsɔ va nɛa mí le Togonyigba dzi alo na Togoviwo. Elabe hafi nàkplɔ ame ɖe ma ƒe me alo nàva kpɔ be ame ɖe ƒe aƒeme ɖɔ gbe la, edze be wò ŋutɔ nàkpɔ be ye ŋutɔ ƒe aƒeme ɖe ele kɔkɔea. Hafi nàva kpe ɖe ame ɖe ŋuti bena wòadzra ɖo eƒe aƒeme alo wòadzra ɖo eƒe te ɖe ŋuti alo akpe ɖe ŋuti wòatu xɔ la, o nɔvinye, alo akpe ɖe ŋuti awɔ nu ɖe la, edze be gbagbiagba la, wò ŋutɔ hã enu ma ne ne ewɔnɛ le wò ŋutɔ aƒewò me la, meka ɖe edzi be alo ewɔnɛ koko la, meka ɖe edzi be ate ŋu akpe ɖe nɔviwò ŋuti eye miawɔe be miate ŋu akpɔ edzidzedze alo eta nɛ. Eya ta yɔyɔ sia le vava na wò togovi ɖe ke le gbenye sem le gaƒoƒo ya me. Mawu ƒe dɔgbedela ye menye. Pastɔ ye menye. Eye menye nyemenye pastɔ le ɖokuinye si o. Nyemenye Mawu ƒe gbetakpɔla le ɖokuinye si o. Ke boŋ Mawu ye dɔm, Mawu ye yɔm eye wòtsɔ eƒe nya de nu me nam be maɖe gbeƒã na edunyemeviwo, ke wonye Togoviwo, ale be nenye be Togo dukɔmeviwo, ke nye denyigbadziviwo wokpɔ ɖeɖe la, ke alo wotrɔ dzime ye wokpɔ ɖeɖe la, ke ŋutifafa blibo anɔ dua me na mí, ale be míawo katã míate ŋu anɔ dua me bɔkɔɔ kple dzidzɔ kple aseyetsotso be míate ŋu subɔ Mawu aleke wòdze be míasubɔ ɖo eye naneke maxaxa mí o. Eya ta nɔviwo, egbe la, Togo denyigbadziviwo katã hiã ne dzimetɔtrɔ hena ɖeɖekpɔkpɔ vavã na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Elabena va se ɖe fifi la, mele gbɔgblɔ be elabena va se ɖe fifi hã la, nyateƒe si nye ɖeɖekpɔkpɔ ƒe nya la, ke nye nyateƒe eh, ɖeɖekpɔkpɔ vavã, ɖeɖekpɔkpɔ ƒe nya vavã la, nu le tsitsim le Togo nyigba dzi. Mele gbɔgblɔm be ɖeɖekpɔkpɔ ƒe nya ke nye nyateƒe vavã la, enu le tsitsim le Togo-nyigba dzi. Ame ɖewo nɛ kpɔ. Mawu yɔ ame ɖewo nyateƒe eye wotɔ Mawu ƒe dɔ gɔme nyuie ɖe kple Mawu ƒe nya ke wòtsɔ na wo gblɔna. Vɔ egbe la, leke nɔnɔme va yi la, ame sia ame trɔ basaa le yeƒe Gbe sia gbe ƒe abolo dzi ko, le ʋiʋli ɖe eƒe ƒodo ŋuti ɖeɖe ko, eye wogblẽ nya nyuia da ɖi akpa ɖeka bena leke wòagbɔ wɔe ɖo ko eye wòakpe ɖi ƒo koa, esu na yewo eye amebeble kple enya ma enya nyuia magbɔmagbɔ le nyateƒe me la eva le eva le ta keke ɖe edzi le Togo nyigba dzi egbea. Eya ta yɔyɔ sia vava na wò Togoviwo kple edumeviwo kewo nye denyigbaviwo ke nye Togoviwo be nenye be egblɔ be nye Kristotɔ la, edze be nànye Kristotɔ le nyateƒe eye nàsubɔ Mawu le nyateƒe kple gbɔgbɔ me. Amen. Elabe Mawu ya mínya be Mawu gbɔgbɔe, vɔ eva ɖe eɖokui fia mí le ŋutilã me. Míwo katã mínya eya. Bena to esia dzi la, yeatsɔ eƒe agbe ɖo anyi ɖe mía ta eye wòwɔe hã. Eye kɔ eƒe ʋu ɖe elabe ʋua me ya agbe le, ye wòtsɔ sa vɔ ɖe mía ta hene míaƒe agbekpɔkpɔ. Vɔ egbe la, Togoviwo la, nyateƒe si ke nye Mawu ƒe nya la, ele tsitsi le wo me. Eya tae Aƒetɔa kpɔ eya eye wòtsɔe to yeƒe dɔla ke nye gbetakpɔla na Togo dukɔ katã bena Togoviwo nate ŋu anyɔ kaba. Amen. Mele gbɔgblɔm be elabena va se ɖe fifi la, nyateƒe si nye ɖeɖekpɔkpɔ ƒe nya vavã la nu le tsitsim le Togo elabena ewɔ abe ame akpa gãtɔwo la wokpɔ wole nu ka kpɔm o. Womegale agbe dim be woakpɔ agbe o. Ke woƒe nu si dim le alo nu si le vevie ɖe nɔ la ye nye gadidi kple tsitɔzuzu. Ye va le ta kekem ɖe edzi egbe le xexea me eye le Togo nyigba dzi hã. Eya tae nyateƒea la enu le tsitsim. Eya ta Mawu tsɔe ɖe nunye be manyɔ Togoviwo. Mawu tsɔe ɖe nunye be manyɔ nɔvinyewo ne wonanyɔ kaba elabena leke nua le va nɔ la, ale va sesẽ ŋutɔ. Eya ta ye Mawu ƒe lɔlɔ̃ ke tsɔ na mí to Kristo Yesu dzi la, ebe ame sia ame nakpɔ agbe ye. Nɔvi, agbe dim nèlea alo ga dim nèle? Agbewo nɔna ɖe ye wɔa nu. Agbee nye nu si ke dze be míadi gbagbiagba. Eya ta Biblia gblɔe na mí nyuie bena míɖo la di dziƒofiaɖuƒea kple eƒe dzɔdzɔnyenye gbagbiagba ale be nu kpɔtɔeawo la, Mawu ŋutɔ atsɔ kpe ɖe ŋuti na mí. Yesu va tsɔ agbe na mí. Yesu wɔ ɖeɖe ƒe dɔ na mí. Ke egbe ɖe, Togoviwo kpɔ ɖeɖea? Togoviwo kpɔ xɔxɔa? Togoviwo voa? Le gbɔgbɔ me to ɖe gota ɖe vovo lia? Ŋutifafa le Togoa? Ɖewohĩ ame ɖewo agblɔ be ŋutifafa le Togo elabena menye womele aʋa wɔm o tae. Menye nenema ŋutifafa va gblɔ mi le o. Ŋutifafa vavã. Bena togoviwo la vo le go sia go mea, ye me e, dɔ, dɔdasi tɔ yewo yɔ mi. Nɔvinye, game su. Mele gbɔgblɔm le nya ya me be, elabena ewɔ abe ame akpa gãtɔwo la, womegakpɔ, womegale agbe, womegale agbe dim o. Alo woame ame ame geɖewo li la, woŋlɔ be be agbee hiã na yewo gbagbiagba eye womegale eya ma dim o, ke boŋ ega alo etsikpɔkpɔ ɖeɖe ko. Gake se nya si ke Aƒetɔ le gbɔgblɔm na wò egbea ɖa. Elabena ale Aƒetɔ gblɔ na Togo dukɔmetɔwoe nye sia. Ale Mawu le gbɔgblɔm na Togoviwoe nye sia. Ale Aƒetɔ aʋakɔ katã ƒe Aƒetɔ le gbɔgblɔ eya na Togoviwo egbea esia. Midim ne mianɔ agbe. Midim ne mianɔ agbe. Seek me and live. Midim ne mianɔ agbe. Seek me and live. Cherchez-moi et vivrez. Amen. Elabena ame sia ame si ke di Aƒetɔ la, ekpɔna agbe. Nɔvinye, abe leke Biblia gblɔe ene le Amos ƒe agbalẽ ya mea, Amos ƒe agbalẽ ke míexlẽ fifia, magblɔ be Amos ƒe agbalẽ etame eh, atɔ ema. Na ɣli kpata la kpɔ nu si ke Mawu gblɔ. Egblɔe na Israel-viwo va yi le gama me. Gake egbe la, etrɔ zi míawo hã ƒe Mawu eye míagblɔ be Togo ye wòle gblɔ na egbe. Eye wògblɔ be, Car ainsi parle l'Éternel. Ale Aƒetɔ eh, mavɔmavɔ ƒe Mawu la gblɔ na Togovi kple Togo nyɔnuwo ya. Cherchez-moi et vous vivrez. Midim eye mianɔ agbe. Ne cherchez pas à aller à Bethel. N'allez pas à Gilgal. Ne passez pas à Beersheba. Migato mɔ bubu aɖeke o. Midim eye mianɔ agbe. Migadi be wòayi ɖe Betel o. Migayi ɖe Gilgal o. Eye migato Beersheba hã o. Ye gɔme ɖe migato mɔ bubu aɖeke o, elabe mɔ bubu aɖeke meli ke xɔxɔ le gbɔ o. Ke boŋ Aƒetɔ ye miadi ye miakpɔ agbe. Agbekpɔkpɔ le Kristo Yesu ɖeka me. Ɖeɖekpɔkpɔ le Kristo ɖeka me. na amegbetɔ ƒomea katã. Nɔviwo, le Amos ƒe agbalẽ tame atɔ kpukpui ame ene yi ɖe ame ade sia me la, Aƒetɔ gbɔgblɔ na mí bena, Miɖo la die, eye agbe nesu mia si. Nɔvinye, ale Aƒetɔ di be agbe nesu ye sia? Alo dze nu bubuwo yomea? Edze mɔ bubu dzia? Alakpamɔwo dzia? Be yeakpɔ tsia? Beble ƒe mɔwo dzia? Bebliɖuɖua? Ame gɔmetotoa? Nyateƒe matomatoa? Nenye be míenye Kristotɔ la, Kristotɔ la alakpa meganɔa ame o. Ame ɖe magblɔ be yenye Kristotɔ vɔa, yegbadana alakpa vivivi ya la, ye ye me wodzi mi ɖo la, enya ma menye nya ke le teƒe o. Meɖe kuku na mi. Kristotɔ la etrɔ zi ame dzɔdzɔe le nyateƒetoto kple anukuaɖi toto me ɣesiaɣi. Eya ta Biblia gblɔ be recherchez le bien, midi nyuie et non le mal. Menye vɔ̃ o. Midi nyuie, menye vɔ̃ o. Recherchez le bien et non le mal, afin que vous viviez. Miedi nyuie, miti nyuie yome, menye vɔ̃ yome o, bena mianɔ agbe. Et qu'ainsi l'Éternel, le Dieu des armées, soit avec vous, comme vous le dites. Bena Aƒetɔ Mawu nata abe ale si ke mi le gblɔm la, netɔ nɔ kple mi. Cherchez le bien. Recherchez le bien. Midi enyuie, miti nyuie yome. Menye vɔ̃ yome o. Bena miate ŋu anɔ agbe. Eye abe ale si ke Aƒetɔ Mawu mavɔmavɔ ƒe Mawu, ke nye aʋakɔ ƒe aƒetɔ la, bena natɔ nɔ anyi kple mí abe ale si ke míle gblɔ be míenye Mawu ƒe dukɔ ene, abe ale si ke míle gblɔ be míenye Kristotɔ ene. Nɔvi lɔlɔ̃wo le Aƒetɔ la me, edze be míanya nya siawo. Edze be míatrɔ ɖe Mawu ŋuti le nyateƒetoto me. Kristotɔ ɖe kpekpe la, ehiã be nadze dzɔdzɔenyenye yome. Abe leke Biblia gblɔ bena, milé fu evɔ̃ eye mia alɔ enyuiewɔwɔ. Haïssez le mal et aimez le bien. Haïssez le mal et aimez le bien. Un chrétien doit toujours aimer le bien et haïr ce qui est mal. Et faites régner à la parole la justice. Parce que c'est par la parole que nous sommes justifiés. Alors, faites régner à la parole la justice. Eya ta mina be to nya ya nyanyuia me la, míawɔ nu dzɔdzɔe. Enu dzɔdzɔe ƒe nyanyuie ye ƒe gbeƒã ɖem mí le. Et peut-être l'Éternel, le Dieu des armées, aura pitié des restes du Togo, des Togolais. Eye ele nye be míwɔe nenema la, Aƒetɔ Mawu akpɔ nublanui le Togo ƒe ame kpɔtɔeawo katã si ke míkpɔtɔ nye le Togo nyigba dzi. Nɔvi lɔlɔtɔwo, gbedeasi mexɔ tso Aƒetɔ gbɔ na, na míawo katã. Nɔvi lɔlɔtɔwo, Aƒetɔ ƒe gbe ɖi na wò. Edze be wò hã ne se la, edze be nàde ŋugble tso eŋuti na wò ŋutɔ ƒe ɖeɖekpɔkpɔ, na wò ƒomea ƒe ɖeɖekpɔkpɔ hena Togoviwo katã ƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Nɔvi lɔlɔtɔwo le Kristo me. Ga ɖe me ɖo eye ɣeyiɣi ɖe se eye ɖe ɣeyiɣi ɖe wònye vevie na mí be míwo katã míakpɔ gbɔ be ɖe edɔ ke ta yewoyɔ mí ɖo vevietɔ mía ame siwo le gbeƒã ɖem be ɖe edɔa wɔm míle tututua alo míle dɔa wɔm dede ɖe amewo dzi ya alo míle dɔa wɔm le akpa akpa ɖe dzi ya awo míawo míle awɔ dɔa ale si ke tutu wodɔ mí ɖo le Kristo Yesu ƒe yɔyɔa nu bena míato nyateƒe na ame vɔ̃ɖiwo míato na wo be ne trɔ le woƒe dzi me Elabe Aƒetɔ Yesu gbɔna, egbɔna kple ada, egbɔna be yeatu fe na ame vɔ̃ɖiwo eye ame dzɔdzɔlawo nakpɔ gome le dziƒofiaɖuƒea me. Yeƒe yɔyɔ ta woyɔ mí ɖo, eya ta mímakpɔ nyateƒe akpa dzato ŋuti o. Ne míkpɔ nyateƒe la, dze be míagblɔe na dukɔwo be nenema wòɖo la nɔ, elabe nenema woyɔ eta woyɔ mí ɖo. Edze be míaɖe asi faramenuwɔwɔ abe ame siwo míenye abe pastɔwo ene. Eya ta wogblɔ be mina mítsri vɔ̃. Evɔ̃ tsitsri hiã na wò Kristotɔ. Mègakpa dza to nu siwo mele teƒe ŋuti o. Enua mele nyonyo vɔ abe enyo. Ewòe nye Mawu ƒe ame loo. Wonye Mawu ƒe gbe gbe dɔwɔla. Enua mele nyonyo vɔ be ele nyonyo. Be ŋutifafa le Togo. Vɔ ŋutifafa mele Togoa o. Togoviwo le fu kpem. Woya be o hey ça va. Leke be ça va ɖo? Ebe o ame ame ke le funa nenɔ fima ɖaa. Ne ŋutifafa gbe le koa, wòanɔ me nene bliba. Meyi ne ma Mawu yɔ mi na nyɔnu ma Mawu yɔ mi na mo. Mawu yɔ mi mi to nyateƒe le dukɔ dukɔ ame gblɔtɔ bliboa katã. Eɖanye amegã o, eɖanye amevi o, eɖanye ame kake o, nyɔnu ŋutsu o. Ne leke nyateƒea le koa, edze be nàgblɔe nenema na amewo ƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Elabe nenye be wogblɔ be na wò be nàtsɔ nyateƒea na edukɔ vɔ mele tsɔ na o la, ke wòtrɔ asi Satana ƒe dɔla. Eya ta edze be nyɔnyɔ neva Togo. Nyɔnyɔ neva Togo dua me. Ɖeɖekpɔkpɔ la tɔ nye Togoviwo tɔ. Anukwaɖiɖiɖi, nyateƒetoto ye tuna du. Alakpamanɔmee. Eya ta mía Mawu ƒe amewo la, edze be nyɔnyɔ nege ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe me. Nenye be ekpɔ be Mawue yɔe tututu, edze be nàto nyateƒe ne nya e, afi ke nàto nyateƒe, nàto nyateƒe le afi ma. Mègato kɔ na ame nɛ o. Ŋutifafa me Togo. Vɔvɔ̃ li. Elabe ne egblɔ nya woatɔ le fa. Eya ta ame ɖewo le adza kpam le nya ŋuti. Be ne megblɔe fia, makafu ame ame vɔ̃ɖi afa amewo ɖeke o. Mekafu ame ke le zikpuia dzi ya ta ŋutsa mavo le dua me. Enye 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 busunya. Mawu vi ɖe alo Mawu ƒe dɔwɔla ɖe. Ɖe ya ɖe nya dzi seka direct. English tɔ be directly. Directement. Matrɔ le eyome o. Etɔ gblɔ be haïssez le mal. Mi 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 nuka mi tsri mi tsri vɔ eye mialɔ nyuie. Haïssez le mal et aimez le bien. Faites régner à la parole la justice. Faites régner à la parole la justice. Ele vevie ɖe ne nye kple nɔvinye. Elabe eya le akpe ɖe nye kple ŋuti ɖi ne míaƒe amenyenye nade blibo dzro. Amen. Ele vevie ɖe. Ele na ʋli alatɔ ʋli le nuya me faa. Eh, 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 Amos ƒe agbalẽ tame atɔ kpukpui wuienea me. Ale akpɔe le afi ma. Amen. Ele vevie ɖe ne nye kple wò. Amen, amen. Amen, amen. Midi nyuie, menye vɔ o, ne mianɔ agbe. Ale, ale be Aƒetɔ aʋakɔwo ƒe Mawu nanɔ kpli mi. Abe ale si miawo ŋutɔwo miegblɔnɛ la ene. Milé fu vɔ̃, milɔ nyuie. Midrɔ̃ ʋɔnu dzɔdzɔe le enuya edukɔ edugbowo nu. Ame ge ame aɖe menya nu o, Aƒetɔ, aʋakɔ ƒe Aƒetɔa ave mia nu le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nɔvinye Mawu neyra egbea, neyra tsɔ, neyra tsɔ mavɔmavɔ. Be nya yawo la, ese egɔme leke dze be nàse egɔme ɖo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ke míakpɔ be eyi za ɖe, míagayi ɖe edzi za ɖe ya. Mía nɔvi Yesu nyo, woyra Mawu lolo, avɔa dzi ɖula le Kristo Yesu me. Tso True Forgiveness Mission, Australia, yoyɔ be tsɔtsɔke vavã ƒe eh, ƒe mission le Australia, Togo, anye le Togo hã, la nɔ Togo ta za ɖe ya le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nɔvinye, meda akpe be ese gbe yawo loo. Yayratɔ nènye kakaka le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me loo. Mawu neyra wò. Amen.